Imaynaya kashkanki. Buenos días, mi nombre es Caterine, en caso que es primera vez que me ven. Y bueno, ahorita me encuentro en Ayacucho con mi prima que va a ser mi guía turística, porque ella conoce muy bien estos lugares y bueno, pues la presento. Hola, mi nombre es Merly y soy la prima de Elizabeth, que estamos viniendo desde Lima de paseo. Y estamos en Ayacucho, en un pueblo que se llama Juanamarca. Y ahorita mismo vamos a ir a hacer un paseo a la chacra, el Pocoto. Vamos a bajar por aquí. ¿Dónde está él? Esto da miedo porque mira, cuando estás caminando ahí te puede pinchar esto de aquí, así que hay que tener mucho cuidado. Ya vamos. Sí. Miren, este camino yo no sé, este es un camino escondido prácticamente y mi prima me está guiando. Merly, dinos qué es esto. Esto es corral de las vaquitas que antiguamente hacían. No de los incas que han hecho, sino de los abuelos, tatarabuelos que han hecho este corral para cuando nazcan las crías, o sea, las vaquitas, las bebitas. Acá lo ponen, acá lo amarran y acá sacan su leche. Como pueden apreciar, miren. Estoy emocionada porque yo nunca he cogido la nieve, pero a lo menos aquí hay hielo. Miren, esto es como un helado, te refresca. Cuando tú tienes sed, te comes todo esto y ya no tienes sed nada más. Y es muy rico, muy rico. Hola, bueno, ahorita estamos en una sequía. Al costado de la sequía hay un pantano. Esta agua proviene de muy lejos, viene de Coyuna. Prácticamente esta agua es pura, la puedes consumir, tiene todos los minerales, ¿ya? Y miren, esto es muy peligroso, que ahorita les voy a enseñar. El pantano de allá, si tú vas por aquí, mira, este es el río y el pantano está al costado. Si tú pasas en este pantano, como está todo lodoso, exactamente, te hundes. Y bueno, ya no hay escapatoria, así que toda esta parte hasta arriba, así es movedizo esta tierra. Chicos, Merly me está diciendo que pase por aquí, no mamen, o sea, miren, por todo este lado, discúlpenme si casi siempre en mis videos me escuchan decir no mamen, pero es por ver mucha Rosa de Guadalupe, así que se me ha pegado. Me dice que hay piedras claves acá, mira, esa es una, por allá hay otra que tengo que pisar ahí. Si no piso ahí, miren cómo va ella, como sin nada. Pero si yo doy un mal paso, me hundo. Adiós, ya no van a ver otro video mío. No. Si ya no vean otro video mío, ya saben. Ya lo va a seguir. 1, 2, 3, 4. Ay, no, qué miedo. Pones acá tu pie. Ya está, pones acá. No, Merly.
No, Merly, a ver, yo me distraje. Casi se hunde. Me esfuerzo, no quiero pasar ahí. ¡Ay, por fin cruzamos! Miren, chicos, acá Merly me está diciendo que se está rajando y esto se va a abrir. Así se rompe un pedazo de toda esta tierra, se viene para abajo. Porque así ha pasado por varios. Mejor me voy por esta zona, ¿ya? Mi gorro se ve. Chicos, encontré una plantita, eso para pedir tus deseos, dicen. Y soplas. Bueno, aquí Merly nos está invitando a una comida muy famosa acá en la sierra, que se llama jaipa. ¿Sí es rico? Sí. Gracias, Merly. Gracias a tu mamá también. Ay, muy rico. Tanto que mi mamá habla. Muy delicioso. Está muy rico. Me acuerdo que una vez hicieron jaipa en la casa de mi abuela. Ya. Pero no, mi mamá no le había limpiado bien la tripa y sabía a caca toda la jaipa. Pero este es diferente. Me estaban explicando que la jaipa se hierve la carne con agua y sal. O sea, todas las carnes que tenga se hierve y ahí se echa la cola, papa, chuño, todo. Y muy aparte lo que es el maíz. Y en sí este sabor está muy rico. Hola, muy buenos días. Hoy es un nuevo día, ya hemos tomado desayuno, estamos recargadas de energía y ahora vamos a ir a unas tumbas de los incas. Este no es un lugar turístico, es algo oculto que está acá y me va a guiar. Hola, como ya me conocen, soy la prima de Elizabeth, venimos de Paseo Ayacucho, Cahuanamarca, y ahorita mismo vamos a ir allá a las momias, a ver cómo hicieron los incas, cómo murieron. Y bueno, acompáñenos. ¡Vamos! Es por toda la carretera. Ay, chicos, estoy muy emocionada de estar acá porque es un lugar muy natural y también voy a poder conocer una parte donde no es muy, o sea, no es turístico y mi prima me va a guiar y me siento muy emocionada. Me siento en serio, me siento muy feliz porque acá se respira un aire natural, limpio y te sientes conectada con la naturaleza. Acá yo no tengo conexión con WhatsApp, Facebook, nada de las redes sociales. Ahorita estoy compartiendo con las personas que me están acompañando aquí y es muy bonito. Es como desconectarte de todo y conectarte con la naturaleza. Es una sensación muy linda, en serio, es una felicidad que estas cosas sencillas y simples de la vida y disfrutar de este mundo, de este planeta bellísimo, es inexplicable. Creo que uno debería de vivir una experiencia similar como esta. Los recomiendo mucho. Ay, bueno, estoy toda bruja, pero miren, les quiero enseñar algo. Esta parte de aquí, por ejemplo, arriba de esta montaña, esta montaña enorme rocosa, hay un puquial donde nace el agua con todos los minerales, muy rica el agua, no es igual el agua que Lima, y esta agua va y baja por todos los pueblos y los pueblos consumen de esta agua limpia. Es muy gratificante porque aquí tienes agua gratis
en la provincia. Y además es más limpia, más pura y tiene un saborcito diferente, medio agrio, algo así. Muy rica, en verdad. Estas aguas del Puquial es muy deliciosa. Y bueno, pues seguir caminando a darle con más energía porque nos falta bastante. Como 3 horas. ¡Ay, un mosco! Me voy a ir mejor corriendo para que el mosco no me persiga. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Mejor aquí nada más y les voy a enseñar un poquito. Miren, Ahorita. chicos. Tú enséñales, Merly. Miren, chicos, como pueden apreciar, ahí están. Aquí hay una corrección. Este lugar no es la tumba de los incas. Estos huesos le pertenecen a los gentiles. Los gentiles existieron antes que los incas y los pobladores cuentan que hace mucho tiempo hubo un diluvio de fuego y muchos se ocultaron en cuevas con todas sus pertenencias. Grandes y pequeños al final murieron. Muchas cuevas actualmente fueron saqueadas, dejando solamente restos de huesos. Bueno, acá en realidad se dicen gentiles porque acá, mira, como pueden apreciar, acá murieron niños, jóvenes, abuelitos. Acá se guardaron supuestamente que acá había una lluvia de fuego y el diluvio como... Y ahí, como pueden apreciar, acá se escondieron y acá murieron todos ellos. Y como pueden apreciar, miren, es como una casita, así. La pirca es así. Esta, mira, esa parece que es con barro, mira, lo han hecho. Ahí está, es con barro. Bueno, no me puedo acercar mucho porque es malo, supuestamente que te puede entrar un demonio dentro. Mira, acá Elizabeth apenas está... No puede cruzar. Mira, pueden apreciar todo esto, todo eso bajado, hemos bajado sacrificándonos. Bueno, chicos, como pueden apreciar, ya subimos a la pista. Acabamos de llegar agotadas del camino de abajo hasta acá, recién. Ya, mira, les voy a contar una historia. Yo cuando estaba viniendo, hace 3 años era, vine con mis primos, nosotros bajamos justamente donde les estoy enseñando. Ahí vi por ejemplo, una manta, y la manta seguía,
no se le había comido ni el ratón, nada, porque estaba enterito. Y al costado de esa manta había una cabellera de mujer bonito, brillada, así grande. Y encontré unas vasijas de oro también. Como dicen acá la gente que no se puede entrar, que te puede entrar un diablo, no sé. Bueno, acabamos de regresar ahí en el mismo sitio, pero no le encontré nada. Y no sé, de repente alguien se la ha sacado y no sé, y no la hemos encontrado. Y Merly me dice, pues no, con eso se pueden ser millonarios, así pues, ¿no? Entonces ya se lo han saqueado esas tumbas, pero hay tumbas más abajo que están en el monte, que ahí tienen todos estos mantos, todas estas vasijas y lo tienen completo, pero las tumbas de aquí cerca no. Y bueno, preferimos contarlo aquí porque allá tenía mucho miedo, porque como estaba en un acantilado tenía mucho miedo, y además porque comenzó a salir como un olor extraño, entonces mejor nos subimos y ya. Por fin en la pista nuevamente, estamos vivas. Buenos días, hoy justamente es mi último día acá en la sierra y ahora mi prima nos va a llevar a conocer un lugar bonito, y entonces a ver qué nos dice mi prima. vamos a ir, para ustedes será una cascada o no, ya pues para que mi prima es su último día y se divierta un poco más. Y bueno, espero que les guste. Sí. Will you be there? You light it up when skies are gray. Those were the nights, those were the days. Want to go back to when we met. Cause you have the fire. ¿En serio? ¡Qué bonito! Ahorita me da ganas de bañarme. ¡Wow! Will you be mine? Will you be there? You light it up when skies are gray. Those were the nights, those were the days. Want to go back to when we met. Cause you have... Bueno, nos hemos bañado. Está muy heladita el agua, muy rica. ¿Sí o no, Merly? ¿Cómo están? Sí, mira nuestro picnic. Nuestro Tipo picnic sierra. Tipo sierra, pues canchita serrana, quesito, huevo, papa, La mandarina. galleta soda. Es un poco limeño ya. Combinado. El atún, Así los es. limones, y un poquito de sal. En la canchita. Sí, excelente, con una vista increíble. Ah, bueno, sí. Promocionalo, Inca Kola. Bueno chicos, acá terminó el video. Espero que les hayan encantado mucho. Espero que les haya encantado el video de mi prima y por favor, ojalá que les haya gustado Ayacucho y todas las comidas que estamos haciendo acá. Que les guste mucho y por favor, suscríbete. ¡Chao! ¿Es un corral? ¿Eso pica? No, nunca pica, te pega tu... Pero se pega fuerte. No, pero cuando está un ratazo sí te puede picar, porque no te hace nada. Y Mainaya Kashkanki. No me sale. Tierra movediza, y así que tengan cuidado si bien hay un dedo arrugado. Así que tengan cuidado. ¿Por qué está arrugado mi dedo? Explica que eso es como un helado aquí. ¡Ah! ¡Cuidado! Ya. Miren, este es como un...
No, peor. Chales, para ir, dice, a un puente, que hay un puente encantado, dice, con un cerro que tiene corazón, dice. Es allá, por allá. Pero ya me cansé. Yo sí quiero ir. Voy a ir con mi movilidad, con ese de ahí que ven. Con ese cilindro me voy a ir rodando hasta abajo. Vamos.